Hospital Nasionál Guido Valadares uza na'an manu importadu hodi fornese ba pasiente sira, tanba produsaun manu iha rai-laran menus. Durante ne'e nutrisionista sira prepara no fornese hahán ba pasiente sira ne'ebé halo hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tuir padraun ai-han Ministériu Saúde nian. Maibé koordenadór nutrisaun Hospital Nasionál rekoñese katak ai-han sira ne'ebé durante ne'e kompañia fornese ba pasiente sira balun husi produtu importadu, hanesan ayam potong, mina no seluk tan, tanba produsaun iha rai-laran menus. Hahán ne'ebé ita fornese ba pasiente sira, la 100% dehan hahán ne'e tenke produtu mai husi produtu lokál. Ita hatene katak iha produtu balu iha ita-nia rai-laran, ita seidauk bele saida, entaun sasán sira-ne'e balu ita tenke importa. Liuliu hanesan ayam potong, mina sira, buat sira seluk tan, ne'ebé mak iha ita-nia rai-laran ita labele prodús, com certeza ita tenke importa husi rai-liur. Agora, ko'alia kona-ba ita hakarak uza produtu lokál hotu, ne'e di'ak. Ne'e di'ak. Só ke ita mós tenke haree ba ita ninia produsaun rai-laran. Produsaun rai-laran, ezemplu hanesan, ha'u halo ezemplu hanesan na'an manu. Na'an manu, ita hakarak uza ita-nia na'an manu sira ita prodús iha rai-laran. Maibé ita haree indústria na'an manu iha Timor, ita hotu hatene, iha maibé menus tebetebes. Entaun, ita durante ne'e Hospital Nasionál ita uza duni na'an manu husi supermerkadu sira. Durante ne'e nutrisionista husi Ministériu Saúde no kompañia nian prepara menu dieta tuir pasiente sira-nia moras. Sobre dieta ba pasiente sira ou hahán ne'ebé mak ita fornese ba pasiente sira, ita iha ne'e iha nutrisionista husi parte governu nian, ne'e ita orienta ona tuir ema ida-idak nia servisu, servisu nutrisionista ninian mak hanesan ohin ha'u dehan. Oinsá mak, primeiru oinsá mak ita atu ba identifika pasiente sira ninia moras, mai ita halo planu ba ninia hahán sira, tuir ida-idak ninia moras. Jadi hahán sira ne'ebé durante ne'e ita fornese, tuir pasiente sira ida-idak ninia moras. Iha ne'e, mais ou menus loron ida, rata-rata ne'e ita prepara hahán ba pasiente sira, iha ba adultu sira, rata-rata 250 orang hanesan ne'e mak han, ba labarik sira, mais ou menus 70, 75 ida hanesan ne'e rata-rata. Pasiente ne'ebé baixa iha Hospital Nasionál, kada loron pasiente adultu ida han hahán ho presu dolar 6, no ba labarik han hahán ho presu dolar 4. Aleinde ne'e, tuir oráriu iha Hospital Nasionál, pasiente ida kada loron han dala lima, husi matabixu dadeer, merenda meiudia, almosu, merenda lokraik, no han kalan. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.